Pitu halak parjuji ditangkup polisi Polres Tano Karo, na pitu on ditangkup di ari dohot inganan na marimbar. Sian na pitu i adong do dibuat polisi hepeng, buku, masin dohot kapiok. Marhite hatorangan ni Kanit Judi Sila Polres Tano Karo di ari Rabu tanggal 17 bulan 3 na salpu, sian 3 bulan na salpu nunga adong 17 porkara parjuji na ditangkup polisi. Sian na 17 porkara i gumodang do angka parjuji togel na ditangkup polisi. Nuaeng sadeba sian na 17 i nunga dipasahat tu parsidangan, ia na deba na ipareso polisi dope. Didok polisi parkara parjujian on ditangkup marhite alualu ni masyarakat naung holsoan marnida angka parjuji di luat i. Januari sampai Maret ada 17 kasus kita tindak di wilayah hukum Tanah Karo. Ya, untuk dominannya apa aja kasusnya gitu? Untuk dominan di sini ada togel. Ya. Togel, tapi ada juga dadu dan ada ketangkasan ikan-ikan. Ikan. Dan semua sudah kita tindak. Pasal 303. Ya, dengan ancaman hukumannya berapa tahun kira-kira? Kita juga nanti ancaman hukumannya 5 tahun. 5 tahun. Tu na pitu halak parjuji on diampehon polisi do pasal 303 KUHP pidana jala tarancam do halak i diuhum 5 taon hurungan. Sian Tano Karo, Tim Toba TV mambaritahon.